Summer san Físeán deireanach, chuireann tú séimhú aidiachtaí a leanann Ainmfhocal i chríochtaín chun cuil san uimhir olra. Ach tá sé tábhachtach gan an rial sin a bheasca leis na rialacha a bhíonn na gceist nuair a leanann Ainmfhocal amháin Ainmfhocal eile. Breanamid na rialacha sin inis. Má leanann Ainmfhocal éigeanta, sé sin Ainmfhocal nach bhfuil an talt ribhe, Ainmfhocal i chríochtaín chun cuil san olra, chuireann tú séimhú As stát wonarchon. Ach má chríochtaín an chéad Ainmfhocal D, N, T, L nó S, agus má thosaín an dára Ainmfhocal D, S nó T, ní chuireann tú séimhú As stát tíochta. Cumann trádála. Ní chuireann tú séimhú Ainmfhocal a thosaín F, a ní Ainmfhocal olra a chríochtaín chun cuil. Cóid foiime. Cá tú ceiste chur tain a gúnaí an aidiacht nó Ainmfhocal atá in ní an chéad Ainmfhocal. Más aidiachta bei séimhú Más Ainmfhocal éigeanta bei séimhú nó ní bei séimhú de réir na rialacha atá díreach luata an. Dhéanamh cleachta beag inis na rialacha seo. Cé acu leagan atá ceart. Crín móra, crín mhóra. Crín mhóra. Fir slándala, fir slándala. Fir slándala. Scunáin fada, scunáin ada. Scunáin ada. Effigí cléidechais, effigí cléidechais. Effigí cléidechais. Tionscadal taide, tionscadal haide. Tionscadal taide. Ticéad costasacha, ticéad chostasacha. Ticéad chostasacha. Cumann cisfeile, cumann chiisfeile. Cumann chiisfeile. Cupáin té, cupáin hé. Cupáin té. Leabhar maithe, leabhar wathe. Leabhar wathe.